Dyma ni gyfeillion ar nwyl awr fawr cylch y defaid. Dros y trydydd diwetha, ni wedi gweld dros 2,000 o defaid yn camu mewn i'r cylch cystadlu. Dros 100 o wahanol frydiau a beirniaid, stiwardiau diri a lot o gotau gwynion. A dwi'n ffodus iawn nawr i gael cwmni dau arbennig iawn i fwynhau'r brif bencampwriaeth. Rodri Davies, Rhosdew, Llanilltyd Fawr, croeso ato ni. A wedyn Elen Gwen Williams o Fron Felen Clwyd, croeso ato ni. Nawr fel enillydd gwobr goffa Dai Jones lan i lawr, mae wedi bod yn flwyddyn arbennig iawn i ti. Yndi, mae dod â pethau special yn agosach adre, yndi. Mae Sioe yn bwysig i ni fel teulu a dal i ddangos yma bob blwyddyn a yndi, mae'n neis dod yn dol yma. Sut ath gyda'r sifiot tiroedd y gogledd eleni? Maen nhw'n wyll, da. Dwi'n meddwl... Dyna pam dwi'n licio, na. Dwi'n meddwl mae'n highlights to gweld y chefios, maen nhw gyd yn rhydd yn dydyn, ond dwi'n meddwl os fydd ar teledu, mi nes i gorau mynd efo'r maharen ar draws y cae. A drychwch ar ei llaw hi. Dangos bod ti'n galed chwarae teg i ti, mae fe'n biws jyst y bod. Ys i'n teimlo fo'r y bryd, da, ond wedyn mae'n brifod. Ond nath y maharen ddim diengyd? Na, ddo, chwarae teg. Dwi wedi reteirio rygbi, ond mae'n dal yn y fus. A Rodri, i ti'n dyn busnes, mae da ti'n lle o wahanol busnesau, carafannau, lle i neu priodasau, a hefyd siop cigyddion. Sawl siop cigydd. Sawl un, ie. A lle mae busnes wedi bod o ran y cig? Busnes wedi bod yn dda iawn, a gweud y gwir, ni wedi bod yn fysi, y tywydd yn ffein, so ni'n gwneud digon o'r barbecues, a so mae demand yn uchel iawn. Prisiau cig yn uchel, ond ar yr un pryd mae bobl yn moyn prynu safon. Mae'r tywydd yn ffafriol iawn ar gyfer y barbecues nawr. Ond os yna ni edrych yn y cylch, ni'n gweld cig yng ngwir ystyr y gair yn dyn ni. Mae hwn yn glod i'r holl arddangoswyr, yr arddangosfa sydd o'n blaenau ni, y safon eithriadol. A ti'n gweud bod cig, falle braidd ar yr ochr ddrud, ond mae rhaid ti gofio, mae'r costen eithriadol i gynhyrchu'r cig yma o safon. Ie, heb os yna ni bai. Mae'r costau i'r ffarmwr, ond hefyd mae'r person sy'n prynu'r graig y tŷ, mae'n gwybod bod hi'n moyn prynu safon, a mae hynna'n dangos nawr mwy pwysig nag eriod. Ond nhw well nhw prynu safon na prynu o'r archfarchnad fawr. Ti wedi gweld bod y toriadau mae pobl yn prynu wedi newid, y patrwm prynu yma? Odi, mae wedi altro, ond mae gwestiau hefyd ni'n cyfrannu. Mae nhw hefyd yn prynu safon dyn ni nawr, achos bod nhw'n gallu gweld bod nhw'n cael cwsmeriad iddyn nhw ôl tro ar ôl tro. Wel, Elen, wrth edrych o amgylch y cylch yma, am arddangosfa, ni wedi clywed tipyn yn ddiweddar yn dyn ni am cwpan y byd. Wel, dyma cwpan byd cylch y defaid, ynddo fe? Le welwch chi arddangosfa tebyg? Mae jyst gweld y gwaith sy'n mynd i fewn i hyn. Diolch yn digwydd dros nos, na chdi. Mae o'n cymryd lot o amser i ti ddewis. Ti'n neud champion dy hun adre, ti'n mynd i cael ti dy hun a ti eisiau dewis y gorau o beth ti wedi breidio a wedyn gobeithio i gael ai'r rygban yma a wedyn dod nhw i gymharu efo bob un bryd arall sy'n yma. Ond ffenna shot bron iawn i ti gael ddewis os ti eisiau mynd i fewn i bridio defed o ba bryd ti'n mynd i efallai. A mae rhaid ni gofio, dyma'r hifen ymhlith. Yr holl defed sydd wedi bod yma, maen nhw wedi goffo brwydro'n galed i gyrraedd y prif bencampwriaeth. Mae'r un blewyn o'r un hein yn anghywir. Mae nhw wrthi tan bore a nos yn cael hein yn gywir, a mae yn lot o waith. Mae nhw heb os yn y bai, mae nhw ar ei gorau. Mae nhw wedi ennill i clas eu hunain, a nawr yma i dangos y bryd yn ei dillad gwaith yn ei gorau. Brian Davies, dan yr eglwys Aberhonddu sy'n beirniadu, a dyma chi ddyn sy'n sicr yn gwybod beth mae'n chwilio amdano. Mae bron yn 80, fe fydd yn 80 mewn tua pythefnos, a mae dal yn gwybod beth yw dafad dda. Ni chi gweld, mae wedi tynnu restr fer, mae da ni y Southdown, y Jacob, y Sifiot Bryniau Brycheiniog, fydd llywydd y Sioe eleni, Gethin Hafod yn hapus iawn i weld hon yn cyrraedd y restr fer, y Ceri, y Torddi a'r ddafad ddi. Am restr fer? Restr fer gwahanol iawn. Maen nhw gyd yn wahanol teip yn dydyn. Maen nhw wedi tynnu llygad bob un yn y nwyr i... Amrywiaeth hyfryd, yn dyw e?
A nawr, pawb yn clodfori, bob un ymgeisydd sydd wedi dod mewn i'r cylch yr rhai sydd heb eu credydu wrth i nhw adael. A chymod, mae rhai sy'n gadael yn rhoi arbennig yn dyn nhw. Ie, chwarae teg i pawb sydd wedi dod i'r llwyfan hyn, maen nhw gyd yn heiddi preis. Maen nhw fel arfer yn gadael nhw i mewn yn y cylch tra bod y gystadleuaeth yn parhau, ond achos y tywydd, chwarae teg i'r stiwardiad, maen nhw wedi penderfynu anfon nhw allan i cael mynd nôl i'r cysgod. Ac ar y nodyn yna, tra bod y beirniad wedi neidio mewn i'r cylch yr rhai sydd wedi credydu, fydden ni nôl yn hwyrach mlaen i weld pwy fydd yn ennill prif seren Sioe Frenhinol Cymru 2026 yng Nghylch y Defaid. Dyma ni gyfeillion annwyl awr fawr Cylch y Defaid. Dros y trydydd diwetha ni wedi gweld dros 2,000 o ddefed yn camu mewn i'r cylch cystadlu, dros 100 o wahanol fridiau a beirniaid a llu o gotau gwynion. Ond dyma be mae'r arddangoswyr wedi bod yn breuddwydio amdano yw cael ennill prif bencampwriaeth y Sioe. Ac yma i fwynhau'r cyfan oll, mae 'da fi Rodri Davies o Llanilltid Fawr, croeso ati ni. Ac wrth gwrs, Elen Gwen Williams o Bronfelen. Nawr Elen, fel enillydd gwobr goffa 2 Jones Llanilar, siwr flwyddyn i ti wedi cael? Agoriad llygad, a fi ddeud yna, wedi dod â lot o cyfleoedd neis i fi, a dysgu tu ôl i'r llenni o faint o waith da chi'n neud efo'r teledu yma. Da ni watch y teli switch on a ddim yn dall faint o waith sy'n mynd tu ôl efo, enwedig efo'r sioe yma, so yndi, mae dwi'n special iawn. Mae'n rhoi ddechan! Beth bynnag, y brif bencampwriaeth, dyma pam i ni yma nawr. A dyma chi arddangosfa yn dangos fod gan stocmen o'r wlad yma, stoc neilltuol, dathliad yw ynddo fe o'r diwydiant Defaid. Ie, chwarae teg. Mae'r goreuon o'r goreuon yr bob bryd yma yn dydi. Mae pawb efo'i cream yn dydi, yn y gores gynnyn nhw, a mae'r waith sy'n mynd tu ôl iddo fo'r trimio a cael nhw'n paratoi, cael nhw'n barod, cymryd amser hir, diolch yn digwydd dros nos. So, ie, mae pawb yn gobeithio cael yr ritman yn dydyn. Ni wedi clywed digon am y gwpan y byd yn dyn ni'n ddiweddar gyda'r bêl gron, ond dyma cwpan y byd Cylch y Defaid. Cylch y Defaid yng Nghymru, ef os yn gan i bai. Wel, yn Bryden Fawr y gweud y gwir, achos hwn yw'r Sioe Defaid gorau sy'n ni'n gweud yn Bryden Fawr. Mae rhai'r arddangoswyr yma yn teithio i sawl sioe ar hyd a lled y deras gyfrinol, ond hon yw'r sioe mae'r rhan fwyaf moyn ennill. Ie, pawb yn moyn ennill. Y Royal Welsh. Ni chi gweld y beirniad, Mr Brian Davies, dan yr eglwys nawr, yn mynd o amgylch ac yn trin a thrafod bob un sydd yn y cylch yn ei chwarae teg iddyn nhw. A dyma chi ddyn sy'n gwybod yn union beth fydd e'n chwilio amdano. Mae'n 80 mewn llai na pythefnos, a mae e fel bwtwn o siarp. Odi. Chwarae teg. A mae wedi bod yn byd y Defaid trwy oes yna. Glod mawr i'r sioe, dwi'n meddwl, yr amser mi wedi roi, a ni'n dall fod wedi ennill yr Long Service Award lenni, ac yn cael y fraint o feirniadu heddiw. Mae o'n ddyn pwysig iawn, dwi'n meddwl, ac yn glod mawr i'r gymdeithas. Mae wedi bod yn stiwardio ers bron i 60 mlynedd. Mae e wedi ennill y sybrynyr eleni ar Bnawn Dy Llun am ei wasanaeth i'r sioe a'r lleol yma a'r gymuned wledig. Ac mae be, y ffair eaf yw i beth o ran arddangos. Mae'n arddangos yma hefyd, ond yn y ffair eaf mae'n arddangos ym mhob un heblaw 2. Y flwyddyn un ohonyn nhw oedd yn beirniadu, a'r ail flwyddyn nath e postio i geisiadau, ond nath e postal strike. A gyreiddodd i geisiadau fe, Caerdydd, nid Llanelwedd. O, reit, anffodus. Anffodus iawn. Ond mae'n dda bod yn cael wythnos i'w chofio fan hyn yn Sioe Frenhinol Cymru. Gyda fo waith pwysig iawn yma. Nawr te, ni'n gweld gyda Ali Jackson ar Rouge yn fanna. Nawr, dyma chi hwrdd. Mae'n anferth. Mae'n hwrdd pert. A mae'n edrych yn fanol, chwarae teg. Rhaid i fi ddeud, o watcho'r Defaid mae'n cael ei dangos, yr un yna sydd wedi tynnu llygad fi pryd o'n i watcho nhw wrthi yn y rig. A dyn nhw ddim yn bryd teip i fi o gwbl, ond mae'n rhywbeth special iawn, mae o'n un cry ofnadwy fan'na. Edrych ar yr hwrdd fan'na. Oce, dwi ddim yn biafio nawr, mi oedd e. Ti eisiau boi reit cry a i ddangos o. Ali Jackson o'r Alban, a nawr maen nhw'n ennill yn sioe ar hyd a lled y deras gyfunol. Wedi cael blwyddyn lwyddiannus yn barod eleni.
A wedyn, ochr draw, Ali Jackson, y Swarble. Oh, ie. Dwi wedi dysgu heddiw bod y swbos wedi dod o Holland ac oedden nhw yn cael eu magu am llaeth. O'n i ddim yn gwybod hynny, ond maen nhw'n ddefed mawr y byn heddiw. Ond ydyn, Anna, dwi'n nabod Anna dda, mae wedi neis gweld rwy'n ifanc mor efo gymaint o anrhydedd tuag at y bryd. A mae wrthi o ben bore yn trimio'r defed na, so yndyn. Nhw yw ein dyfodol ni, Ie. yr ieuenctid yma, maen nhw'n bwysig Wel, Rodri. mae'n bwysig iawn bod ni yn cael y bobl ifanc yma, a mae chi'n pleser gweld faint o bobl ifanc sydd yn sioean ac sydd yn cymeryd diddordeb yn y busnes yma. As nawn ni edrych nawr o gwmpas gweddill y cylch sydd wedi grydydu, mae yna ddau gylch wrth gwrs, ond dyma rhai sydd wedi grydydu, mae dyn ni'r Charolais fyna, y Berrichon de Sieur, y Beltex, y Texel Glas. Mae yna ddefed o bob lliw a llun yma, Rodri. Mae rhywbeth ar dant pawb, fi'n credu. A bydd y beirniad, bydd e'n bron yn amosib i gwybod beth sy'n mynd trwy feddwl a beth bydd ei dileite heddi, achos mae siwt gymaint o ddewis. Dwi'n meddwl efo cyfri defed yn mynd yn is ac yn is pob blwyddyn. Sôn ystalwm o bobl yn mynd i allan i gneifio ac yn nhw yn dyddiau yn gneifio. Ebyn heddiw maen nhw wedi gwneud yma'n amser prin iawn achos mae'r cyfri defed lawr. Ond mae'n agoriad llygad fa yma dod i weld y gwahanol bridiau. Beth sy'n siwtio dy ffarm di'n da. Fyny ar y mynydd neu lawr. Mae angen siwtio system chi. Mae bob bryd a'i bwrpas. Wel, ar y nod yna, diolch o galon i chi'ch dau, fyddwn ni nôl yn hwyrach mlaen. Peidiwch am ysymud y mell, fyddwn ni nôl ym Mhendim i weld pwy fydd prif seren Sioe Frenhinol Cymru yn Cylch y Defed yn 2026. Bydd y gorau o'r goreon ymlith y defed tybed. Dyna'r cwestiwn sydd ar fysa pawb nawr o amgylch Cylch y Defed wrth i ni barhau yng nghystadleuaeth y brif Pencampwriaeth. Rodri a Elen, dyna'r cwestiwn. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Mae'n anodd meddwl mae'r bridiau yma'n hollol wahanol i'w gilydd. Ni lawr i'r rhestr fer o'r Suffolk, y Rouge, y Charolais, y Ddafod Torddi, y Ceri a'r Jacob. Tair dafod flwydd sydd gyda ni yn y cylch sydd heb i credydu. A wedyn mae dwy ddafod flwydd yn y llall ac un hwrdd blwydd. Felly'r blwyddi yn syrenu, ond y defed mwy na'r harddod, Elen. Mae yna power ma'n does. Mae steil yn nhw i gyd. A'r ffordd oedd o'n gadael nhw yn rhydd i gael gweld caracter nhw bob bryd. Dwi'n meddwl oedd hwnna'n bwysig, achos a mae'n neud Arni o'r Flint, y Suffolk. Y Suffolk sydd wedi'n neud i? Wel, am stori. Arni o'r yn ennill y brif Pencampwriaeth nôl yn 2024 hefyd. Chwarae teg. Mae gwaith caled yn mynd i glod mawr yn diwedd y dyn, dydy, so ffantastig. Dyma'r 4 tro i fe arddangos yn y Sioe Frenhinol, a mae wedi ennill 2 brif Pencampwriaeth. O, chwarae teg. Dall i bethau'n iawn, mae'n rhaid efo dangos, ond sefyll allan. Ond clod mawr i pawb sydd wedi bod yn dangos yma, maen nhw wedi bod yn... Yn y gres, mae wedi bod yn hygol, chwarae teg i pawb. Llongyfarchiadau anferthol i Arni o'r Flint. Mae yna bwer yn fyna, Sir Rodri. O, oes. Am ddafad blwydd, mae'n ddafad pert iawn. A wedyn, Dave Roberts o Shropshire yn ennill gyda'r Charolais. Diolch o galon i chi'ch dau nawr i weld yr un sydd yn chwysu peintiau. Oh my goodness, what have you done? I don't know. We followed her all the way through. I know, yeah. Can't believe it. 4th time at the show, Yep. And 2 Interbreed champions. Speed, yeah. How do you do it? Good cheap. And an even better stockman. I think you need some help there. Oh, yeah, she's a big sheep. She's behaved well, wasn't she? She's been good. I think the heat's not helping. She's been a bit weird. And what is she out of? Peiston Ghost, so she's full sister to the one I had champion of last year, and a niece of the Interbreed champion 2 years ago. So they breed well for you? Yeah, very well. Llongyfarchiadau mawr iawn. Well done you.